Hello, bayasong, jotono lamsogo ani YouTube channel o. Oh my, chanana phaima se chasa kwrwi khe nahadi. Oh ma, hwnkhe yang tei sima nasinai mo kwlailiya ta last wngkha hwnkhe oroni nasinai ang kisa. Hinkhe tini hinkhe chini meso songna naio muya gudok, hinkhe aboni bagwi borok muya helep lai tonglaio, ang khe belai no tongthokjak muya gudok bai mai ma chanai hinwi nai. Kwbangma din ni pore se muya gudok ma chana naio, hinkhe ba tongthokjak ta muya waisa buino wathwi bosok bosok wngwi tongkha. Phung aisiri siri mayo khuimani bagwi breakfast ni timing ya khudu, haiphano ang cha to aswk thokjakya, hinkhe ba ruti phano cha siwano hinwi cha o se ruti chomwi chai ma tong sio mayo khuimani ta. Ruti chanai? Tesa chaya. Chadi. Tesa chaya bo. Hinkhe ang tabuk ready wngnai kaisa jaga o thangnani bagwi, hinkhe norok paiyasak jora tei nai tongdi ani vlog no, hinkhe norok sai mannai ang tini bo jaga o thangna nai, nai tongdi. Phataro se thana naio hinkhe ba kisa ba naithok khe thana muchungo hai da na, sabale aswk sitra khe thana muchung naio, aboni bagwi kisa tei ani mwkhangno kisa ang makeup khaina kha, mon pore khe ang dress up wngnai, aboni pore hinkhe ang khe thanglainai chwng. Bo jaga o thang tini nai tongdi norok, tang hinkhe ang khe chwng civil dress kannani belai no mane time maya do, belai no kom time mano, aphuru se ma kano hinkhe aboni bagwi kisa to kaham khe thana muchungo hai diba, aboni bagwi kisa misa haino sajwk nangkha. Aswk bwrwi naithokma se naila bo dress mwchangjak yang tongo. Hello bayasong, hwnkhe jotono lamsoka ani YouTube channel o, hwnkhe tini ang bo jaga o thangna nai, norok nai tongdi ani video no paiyasak jora tei hinkhe tini nokno phunuknai ang tini bo jaga o thangna nai. Thangna sai swkang kang khe manwi kwbangma muitu manwi tongo do, ah jaga thang khe phiya bo pogwi thango, list bo khaijakya, haiphano ang tini haikhe thangnai list last khaliya, je muitu ma mano abono painai, muitu maya khe bo maya kok kwrwi seleo. Hanse tini kisa late wngjak thangnani bagwi hinkhe. Nai tongdi norok ani video no choyasak jora tei. Yang aswk khe kwchwng khe nugo aina o aswk kwchwng pura. Paikhe de, paikhe de, bwrwi naithok di, paikhe de, tei tam joto bagi tong sari. Madam, nwng khe biyangni phaikha sagra di. Ang hinkhe London ni. On it. London ni. 1 lakh rokni shopping khaina hin phai. Tini madam naro se bara nanai ang rang. Ani oro rang rwna mano, nang thangkhe. Rang busuk ya khe ang to bono nasai tongo tini. Hinkhe chwng tabuk thangwi tonglaio, chwng je jaga o thangna hwnmani naidi nokha bo aswk khe kosom wngwi phaijak, watwi phaitwi phaitwi tini le watwi da manjaknani saimaliya, watwi phaikha hinkhe le ses chwng yang yang kun jaga phano thang manglakha. Chwng je jaga o thana hinwi phailaimani ta hinkhe le ses wngnai, aboni bagwi Probhu mwtai rok tini watwi ta phairijabadi kisa. Twi tormani mar wngkha ble o. Mono nodi. Mar wngkha. Hinkhe chwng tabuk bazaro sok paikha, hinkhe omo kebo sisini naidi o jagano, hinkhe chwng tabuk thangwi tongo, chwng puilano hapnai mall o no direct hapsinai, hinkhe chwng tabuk M bazaro thanglai tonglaio, naigana o jaga o tamo tamo tong kisa naigrana ta. Hinkhe chwng o jaga o manwi rok naibaikha, naiya koi je nangmani manwi rok paina kha, tabuk hinkhe chwng thanglaisinai, tabuk o jagani pore chwng next tei kaisa jaga o thangnai naigrana, bo jaga thanglainai, watwi bo phaitwi phaitwi. Hinkhe chwng tabuk thanglainai tei kaisa jaga o, hinkhe bo jaga thangnai saimanya abo chini Miss London se decide khainai, hinkhe bo khe sao train o thangnai hinwi, ang khe mo hachal ma chwngna hinwi tongmani aswk to chaliya, haiphano kisa ma hinkha ta, hinkhe chwng tabuk thanglainai train o haplainai tamo tamo tong nailaigrana himdi tho tini. Kolam mani, kolam mani oro phai sana ang tongkha. A Metro bazar o naiman se kun phone kwrwi na, mane aina rok bo aswk kono kaham kwrwi, o Reliance hwnkhe naithokmani. Yang yang mase mirror, mirror, mirror bo. Tam painai sari naithok di. Kurti. Chwlani. Try khainani bagwi le kwbangma ri tu phai twi kha khini. Bomo jani manlang no tini size jodi ujona thangkhe mannai ta. Ba mwchang kha bole. Ko. Comfortable pura aswk khe. Naithok kha. O ri aswk khe soft tei kanthogo, aswk khe ang aram nangjakha omo kanwi mane aswk khe comfortable nangkha ta, hwnkhe colour to ang white colour belai no chajago, hwnkhe omo ekdom ang hamjaksukha, omo tini nainai hwnkhe na bahai. Hwnkhe omo hwnkhe tei kaisa, omo khe bahai no naithok kha. Omo khe kisa, omo hai majaro tai tongo ta, tei kisa omo ni sai, tei kisa size, tei kisa kotorma nainai ta. Omo naithokjak kha ang. Omo hwnkhe jeans kanwi naimani, omo bo comfortable no. O kisa kisa obo tongmani bagwi kisa kisa, kisa kisa rasikjak, omo kuno ya, amswk naithokjak hai phano ang. Choice khaikha omo kaisa, hwnkhe tei kaisa, kisa tamo hai colour, omo ni pore bo try khaimani, abo khe tei maliya, kaisa khe belai kotor ba kaisa khe tei kaisa khe mane tight wngo ta, hwnkhe abo bo naithokjakmani, abo tei maliya, omo se ma talang sinai. Tabuk hwnkhe dress naisini naiwi confuse wnglaijak, bomo nama chano, bomo naya hinwi. Ka. Omo hai khe juri tong khe tolan bagwi khe miye miye khe. Kisa. Naithok kha. Ta. Kisa miye miye. Mo bo manwi paimani pore extra free manmani dress. Mas nai de khe. Nasidi. S no naliya na? Omo. Tabuk hwnkhe chwng chini je chajakmani, naithokjakmani dress rok nabaikha, ako baikha, tabuk hwnkhe chwng thanglaisinai. Tabuk khe chwng Reliance rogo shopping khaibaikha, tabuk ayang thangkhana mai ukhui tongkha, era mai chalainani, tam chanai sadi. Tam tam baikha chalainai. Mangso biryani. Aw. Khe chwng tabuk thanglainai chalainani bagwi bo jaga thangjak naikhe satok tom tom kai thanglaisinai te. Hwnkhe chwng dress rok akorok paimani ulo tabuk haino hai tuk tuk kaui thang tong phuru tabuk hwnkhe chwng jat main bazar o sogwi nai do, o jaga o chwng manwi paijaknai kwbangma tongo, hwnkhe chwng tabuk manwi painani bagwi hablaijak dogano. Aswk kotorma. Tini hinkhe chwng sokpaijak Kumarghat hati o chini nangkukmani manwirok painani bagwi ma phaio chwng manto ekbar le ma phaio no ma phaio. Hinkhe aswk satung kwbangma lengma lengsa khe shopping rok khaimani ulo manwirok kwbangma manwirok paimani pore o chwng oro sokpaikha kisa chalaiyani hinwi mai bo kwisok ang khe ba diburi khiring khiring phungni tokon phano chajakya ang khe breakfast simi se khai phaimani hinkhe chwng oro tabuk kisa chalaigrana hinwi hablaimani o apple green apple juice bo mo aswk khe thokjak aswk khe thokjak ang tini. Khe mai bo khaimani marang hwnkhe tabuk ang chasinai. Fry chicken, chicken wings abo. Omo de? Nung na hochai de omo. Thok thok chap no de. Tungmani, tungmani. O fry momo chamani tungmani chai se maliya bwslai thupui tongkha aboni bagwi yakar. Tabuk khe chini Miss Elina bahai khe chicken chai phunuknai naidi. Bukhuk kuar chanai. Wow. To thoka. Thokha. Expect khaiya aswk thoknai hinwi. Bahai ma tongkha. Aswk hopung sapung duty khaimani pore o salary manmani pore nwng tini bahai ma tongkha. First time ni excited. Restaurant ro habya kho, tini no first time. Oh. No hodi mo, nini oro berai chadi. Chicken wings chainai. Blue room khe ang bithi hai sama tongo. Chainai ni tamo bahai thothok. Omo se thok yani sai de. Bo thok jaya na ta, thok jak. Hwnkhe ang khe lemon ni bisi kwthok jago, mono hwnkhe ani viewers rokno ang kaisa kok sana, hwnkhe borok baksa baksa to hinwi mano sudu chamani video eba khe restaurant o thangma amtwi khe sao. Naidi do, ang kok kaisa sai khna rwmani chwng to samung ma khaio hai diba. Last month o mane puilani simi last month jora je samung khaimani ulo se chwng to salary mano do. Hwnkhe nwng hopung sapung duty khaimani pore maso waisa to nijino time ri mano hai diba, recognize khai mano ta nijino. At least chwng samni bagwi kamai khai tongba income to chwng nijini bagwi no khaio hai diba. Tei nwng nijino se kaham khe tongya hwnkhe tei bad baki life nwng bahai khe thangna ba. Aboni bagwi nijino bo kisa tongthok rwna nango. Nwng samung kotor phano khai di, chikon phano khai di. Nijini bagwi jodi nwng time tikhlai maya, that means no nwng tei bwskang agunani kunu aswk long time bwskang agwi manglak ta, tamo khe nwng sob somoi stress, depress tongkhe bahai khe wngna bai. Nijino sob somoi kisa mane nijino bo kisa hang out rok khaina nango, hai da. Sani gana thok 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 ya mo Elena ni chicken wings. Ang khe thok thok kha mo. Thokna bwla. Thokla. Cholio. Ang khe first o momo nangjak tongkha. O mimi ni masala bahai rwkhe. 150 o se four khan na, 300 ni khe eight khan. Kwchang khe thailang thailang chamung. Kutung kutung bwlang khe thok thok ta. Thokya? Kutung kutung. Bwsalai thukna kiri tongkha ta. Kisa khrerere, kisa yokrere. Marang kha belai chini bo tini tom tom thaisa pura manwi simi se. Andro se paigra na. Busuk ba mo le? Andro so? এদিকে ঘোরা যায়। হ্যাঁ? 50 করে দিব। 50 টাকা? Le naidi andro so bo manwi bo paijak aswk shopping kwbangma khailai sukha tom tom thaisa wngkha tini khe. Tini khe lenglai sukha mar khe paimang paimang bazar. Bazar twi phaikha chwng pura chukti khai hera. Tamo bo? Nail paint remover. Aswk kwbangma restaurant o chai phaiphano se mayok phaimani mar wngwi tongkha. Yang ni view naithokmani mar na ba. Aswk khe naithokjak sukha ang yang ni view. Thank God tini watwi phailiya, naidi satung kahama khaini satung tungwi nokha kahama wng thangphikha. O Monu nodi saka tei chwng tabuk thang tongo, aswk khe nokha bo naithotok wng tongkha, hwnkhe mono kisa ang capture khaina kha ta. Monu nodi twi torma naikhe di. Flipkart ni borok call khai. Aswk lengma lengsa phaimani pore chini mess o tini muya gorok songo. Muya gorok mai chai se bokhorok srang sio.